Saba' parayanna inde langngan to mepayung bulawanni to melullung kandaure. Belanna pa'makamasena inde dao to menggaraganta. Napolalanni pole inde to merrapu tallang to sangkapunan ao' menono' ummola lalan. Te to merrapu tallang to sangkapunan ao' tiumba padang di Ratte Lembang di Madikai. Sia tiumba padang di Tullu. Digente' ia talaunna kadani. Lan te lepongan kondo sapata awai sapalelean. Kukua, angku mikatabe' patama isungan makaraengna inde to merrapu tallang to sangkapunan ao' to tiumba dio mai pira-pira ba'bana lembang, lollok dio mai pira-pira ba'bana tondok. Bunga'na kukua salama' sitammu mali' simang siampa' kaboro' lan te padang di Salisangka. Kua bilangan pa'pole inde rinding namanangnga sangka' ia di Salipapan. Belanna la rekke pa inde katandean noniang kulangngan pa inde pa'perangian kada. La kupomanda' ma'bala kollong, kupomakassa' ma'kulambu penawa. La pesombungan puduk pa inde dio mai torroan to merrapu tallang, torroan dipotomatuanna ma'iringanna dio mai torroan diponene'na. La umparappo sangbuku kada sangpatikanna bisaranna inde sitetena karampoanta lan te saraka tiumbaran allo ma'lalan rampanan kapa' sangka'na basse situka'. Kua tabe' kupadolo lalan simman kupotete tangkelesoan ao'. Kusorong koli-koli rara tama isungan makaraengna. Inde to manda' ia sitoe to kondaun dara'na inde dao to mepayung bulawanni to melullung kandaure. Digente' ia to ma'kada sambo langi'na inde mai petauanna to mesorong tamaiba. Iami te mai pendeta sisola sangayokana majelis jemaat, la indena te baka disura' la tiumba'na dio mai pira-pira ina. Siangko mikatabe' patama isungan makaraengna. Inde te mai kayu kalando na tondok lamba' layuk na pangleon. Digente' ia to manarang ussura' bulan urro-torro to bintoen to undasi rakkana pindan. Iamo to podingei mekutana londong to miusik kabiasaan. Kedenganni katitodoanna pellembangan. Iami te mai torroan ada'. Sia tabe' kusorong tama isungan makaraengna. Inde to mangka ia dituro ta'ba dito bua kayu matasa. To lampa kadanan tau kamban to umbangun katuoanna tau buda. Lan simisa-misa lepongan tondok. Lepongan lempa. Iami te mai to ma'parenta la mengkalodo kecamatan Sairokko desa sisola aparatna. Sia tabe' kusorong rokko isungan makaraengna. Inde to urroppo rara pettondokan, to urroppo bulawan pellembangan. Digente' ia to sitating gayang, to sipassan balini. Iami te mai bagian keamanan. Sia tabe' kusorong rokko isungan makaraengna. Inde te mai torroan dipotomatuanna, la torroan ambe', la torroan indo'. Salako mintu' sangsiuluran tu tiumba dio mai pira-pira ba'bana tondok, tang kupasalianna rinding, tang kupaleko'na manangnga banua, kukua kurre sumanga' karampoanta lan te sara', katiumbaran allo lan te allo mapia dadi kulla' dirande bulangngan. Dikua mamasena pole inde iao to mepayung bulawanni to melullung kandaure. Dipolalanni menono ummola lalan mambala ullewan buntu malangka ullamban lombok mandalan. Anta rampo salama' sumurruk te tama padang disali-sangka' lan te lembang baka disura' bubunganna kada nene', tabang tu kasanganna. Sisola te gayang pangarru', ussisolan te gayang pangarru'. Gayang pangarru' tiumba padang diratte, gayang pangarru' tiumba padang ditullu. Tummola eran bulawanna, inde to merrapu tallang ukkabea pamanikna, inde te to merrapu tallang lan te padang disali-sangka' ma'lalan rampan. Dikua inde karampoanta, rampoki' sola nasang tu'tun dio mai pira-pira ba'bana lembang. Tu rampoki' torro to sa'bi lako te anak sola apa tu la umpabendan rumah tangga ba'tu basse pettambenan lan te allo mapia dadi. La'bi baraka karampoanta sola nasang. Dikua rampoki' sisolan te anakta umpennoloananni lako Puang to dipenombai inde rampanan kapa' napaombo lan te allo temo allo mapia dadi. Dennopa dikua, inde anak sola apa, tu la tarima pappassakke tu nenne' la napamarassan. Ambe' pandita, indo' pandita. La tipalako melo, anna inde anak sola apa, la tarima kamasakkean kamarendengan lu dio mai to menggaragan. Maka limana kukua, den ri mani inde pembuangan kadakku tiwae mbenga tirimbang mata uase tiumba dio randan dipudukku tibattik dio dara dilako mellambi' lako tondon di batangta. Anna torro to patumbunmo pole ia lako batang di kaleta. Kukua itamo te mai patapaimo inde mata misa' anak to tang palambi'mi rio-rio tuoku to malelo pabendadianku. Apa ia namintu'na te mai? Kukua tabaenanni ra ia tama pangalata manda sereanni lako kurra manapa. Anna to'do susi uran pialloan, anna lolo susi minna' dio barangkena padang, anna tobang rokko liku mandalan, anna diong tang pandiu-diu. Ke denpi mani torrona taendekanni pole langngan buntu malangka', anna iri' ibara' napopalelean urani dio randanna langi'. Anta sule menggirik lako Puang to dipenombai dennopa dikua. Anna bura'ki' lindo masakke, napippikki' tanda marendeng, napimarudindingki' sola nasang lan te allo dipamarassan. Kurre, kurre, kurre.